Herkese merhabalar. FM Stüdyo Ozan Görkem ben. Geçtiğimiz hafta ses dizaynını tamamlamıştık ve Max for Life'a başlayacaktık. Ama Max for Life'a başlamadan önce ses efektlerini tanımanın daha iyi olacağını düşündüm. Ben o yüzden ses efektlerinden devam edeceğiz. 2 bölüm olacak tekrardan. En başta şu dörtlü klasörü tanımlayacağız. Ardından da ikinci haftada da bu klasöre gireceğiz. EQ ve filtrelerden bahsedelim. Auto filtre'ı bu davul loop'un üzerine atarsam ve tekrardan başlarsak. Bunu Wavetable'da da göstermiştim. Seçtiğimiz sesin tizlerini şu an kısacağız gibi. İstersek basslarını kısabiliriz. İstersek belli bir frekans aralığını izole edebiliriz ya da o frekans aralığına bir dip atabiliriz gibi düşünebilirsiniz. Çok fazla efekt olduğu için bu klasörler içinde de çok fazla üzerlerinde durmayacağım. Çünkü vakit yetmeyecek diğer türlü. Saatlerce olabilir video. Channel EQ'ye gelelim. Channel EQ'da normal EQ 8 gibi, yani şurada görmüş olduğunuz EQ 8 gibi genişliğini, yani Q'sunu, yani Q faktörünü daha doğrusu ayarlayabildiğiniz seçeneğiniz yok. Seçtiğiniz frekansın aralığını belirleyebiliyorsunuz. İşte midleri ben buradan açacağım. High'lara geldim. High'ları açmaya başladım gibi. Low'lara geldim. Low'ları açacağım gibi. Mid'i ayarlayabiliyorsunuz buradan hangi frekansa geçeceğini. Hemen EQ, Channel EQ'yu kaldırırsak ve EQ8'e geçersek de seçtiğiniz aralığın genişliğini de ayarlayabiliyorsunuz EQ8'te. Ve o seçtiğiniz aralığa farklı EQ modları atayabiliyorsunuz diyelim. İsterseniz low cut olabilir. İsterseniz o bir bel olabilir. İsterseniz bir notch olabilir. Yani oraya bir dip atabiliriz gibi düşünebilirsiniz. Şunu indirelim aşağıya. İstersek bunu bir high cut yapabiliriz veya low pass yapabiliriz. Aynı isimde. Bir high shelf olabilir. Kaldırabiliriz. İstersek de herhangi bir low shelf olabilir. Oradan itibaren kaldırıp indirebiliriz gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ve EQ'dan EQ3'ye geçelim. EQ3'de de hani otomasyon yapmak isterseniz veya DJ mixleri yapıyorsanız kullanabilirsiniz Ableton'ın içinde. İşte anlık o frekans aralığını, yani low'ları kesebiliyoruz. İstersek onu izole edebiliriz diğerlerini keserek. Seçtiğiniz bandın frekans aralığını ayarlayabiliyorsunuz. Yani hani tizlerim 6'dan itibaren başlasın gibi. Oraya kadar midler gelsin. Bu low'ların frekansını da ayarlayabiliyorsunuz. Hani nereye kadar sololasın ya da izole etsin orayı. Bu seçtiğiniz frekansın 6 gibi oluyor düşünebilirsiniz. EQ Türkçe'ye tonlamak ya da ton gibi geçiyor aslında. Canlı sesle çalışan arkadaşlarımız daha iyi bilebilir. Hani bir davulu tonlamak denir EQ'lamak yerine. Diyelim ve EQ Filters klasörünü bitirelim. Dynamics'e geçelim. Dynamics'ten kompresörden başlayayım. En başta kompresörün mantığından, çok basit mantığından bahsedebiliriz. Şöyle ki kompresör sesin en yüksek aralığıyla en düşük, en sessiz aralığını kontrol etmemizi sağlayan bir plugin, bir ses efekti gibi düşünebilirsiniz. O aralığa da biz dinamik aralık diyoruz. Dynamic range diyoruz yani. Diyoruz ki şu an bizim sesimiz mesela 9 civarında peakliyor. Buradan biz 9 desibele kadar iniyoruz ve kompresörümüzün çalışmasını başlatıyoruz. Hani şuraya kadar gelelim. Görmüş olduğunuz gibi kimi peakler daha yukarı çıkabiliyor. Buradan da gain reduction'ımız var. Yani ne kadar volüm basıldığını, o yüksekteki sesleri ne kadar aşağıya indirdiğimizden bize bahsediyor. Ratio'su sinyal bu seviyeyi geçtikten sonra ne kadar basılsını bize söyleyen parametremiz. Atak ve release'imiz şunu bize söylüyor. Atak sinyal girdikten sonra kompresör hemen mi başlasın? Release de sinyal kompresör bittikten sonra eski haline, sinyal eski haline ne kadar hızlı bir şekilde geri dönsün. Release'i arttırırsam şu gain reduction'ın daha yavaş akacağını, daha geriye daha doğrusu yavaş gideceğini göreceksiniz. Sinyal eski haline 1.76 saniyede geri dönüyor. Ama release'i biraz daha düşürürsek sinyal bu sefer eski haline daha hızlı dönüyor. Bu sefer de diyoruz ki kompresör daha hızlı çalışmaya başlıyor.
Burada drive et knobunuz var. Burada da o kaybettiğiniz volümü açmanız için gereken size make-up gain'iniz var. Yani üstte kalan sesler biraz daha aşağıya basıldı ve genel olarak volümünü açmaya başladık gibi düşünebilirsiniz kompresörün sadece bir işlevini. Çünkü farklı işlevleri de var. Sidechain compression dediğimiz olay. Mesela kick ve bass düşündüğünüzde kick'i bir tetikleyici olarak düşünürseniz ve bass'ı da sidechainlenecek enstrüman olarak düşünürseniz kick her vurduğunda basın aşağıya düşmesini sağlıyor kompresör. Sidechain kompresör şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan sidechain input'unuzu seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte burada kick'iniz varsa kick'ten alsın. Kick her vurduğunda bu sinyal düşmeye başlıyor aşağı doğru gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ve gate'e geçelim. Gate sesin belli bir aralığını yakalayabilmenize yardımcı olan bir plugin. Aslında şöyle işliyor. İki farklı sinyal seviyesi belirliyorsunuz ve diyorsunuz ki o sinyal seviyesi arasında ses gelsin. Geri kalan aralıkta ses gelmesin. Bir nevi kapı gibi aslında gerçekten. Açıyor, kapatıyor gibi düşünebilirsiniz. Buradan o aralığı belirliyorsunuz. Buradan gate'in ne kadar hızlı çalışacağını belirliyorsunuz. Hani herhangi bir sinyali daha sıkı hale getirebilirsiniz. Kicklerde deneyebilirsiniz. Davullarınızda deneyebilirsiniz. Canlıda daha çok, canlı müzikte daha fazla kullanılıyor gate. Diyelim glue kompresöre geçelim. Glue kompresör şöyle işliyor. Eğer bir davul loopunuz veya davul grubunuz varsa, işte kickinizin, zillerinizin, claplerinizin, snare'larınızın vesaire gittiği bir davul grubunuz varsa o davul grubunu jellemek için kullanabilirsiniz glue kompresörü. Master'ınıza atabilirsiniz veya herhangi bir loop'un üzerine atıp o loop'u biraz daha jellemek için kullanabilirsiniz. Normal kompresörden çok fazla farkı yok açıkçası. Sadece burada bir soft clip veya normal clip modunuz var. Diyelim ve devam edelim limiter'dan. Limiter kompresörün daha agresif hali gibi düşünebilirsiniz. Belli bir eşik belirliyorsunuz ve diyorsunuz ki ben buradan bayağı bir şekilde volüm yükleneceğim. Açacağım. Ama ses hiçbir şekilde, yani kağıt üzerinde şurada -2.06'yı geçmeyecek. Bu da ne demek oluyor? Eğer çok dinamik bir sesiniz varsa, diyelim ki vokaliniz var. Bir vokal kaydınız var. Vokal kaydında çok yüksek olan yerleriniz var ve çok altta kalan yerleriniz var. Vokali limitlerseniz altta kalan sesleriniz yukarı doğru çıkmaya başlayacak ve en peak ile en düşük arasındaki aralık kapanmaya başlayacak. Yani altta kalan sesler daha çok yukarı çıkmaya başladıkça bu sefer genel volümümüz artmaya başlayacak ya da en azından biz öyle hissetmeye başlayacağız. Şimdi ben burada eşiğimi -6 değil de -7'ye getirdim diyelim. Bu sefer üstte olan sesler de, yani kick gibi, snare gibi sesler biraz daha aşağı inmeye başlıyor. Ama hepsinin duyumu neredeyse aynı geliyor ve ben daha fazla buradan gain'den pushlarsam artık bir yerden sonra distort'a girmeye başlayacak ses gibi düşünebilirsiniz. Bunu daha çok işte master aşamasında kullanabilirsiniz ama normal drum gruplarınızın ya da gruplarınızın üzerinde kullanabilirsiniz ki daha çok volüm alabilin. Mixleriniz veya parçalarınız daha yüksek gelsin. Hani o yarışta parçalarınız çok fazla düşük hissettirmesin. Diyelim Multiband Dynamics'e geçelim. Multiband Dynamics az önce görmüş olduğumuz kompresör ve EQ'nun bir nevi birleşmiş hali. Dinamik EQ gibi neredeyse. Şurada görmüş olduğunuz atak ve release'imiz var. Her band için tabi bu arada. Multiband'in de olayı farklı frekans bandlarının olması.
Diyelim ki ben bu sesin basslarını kompreslemek istiyorum. Ben o aralığı solulayabilirim, izole edebilirim. Şu an sinyalin girdiğini görüyoruz. Buradan iki farklı seçeneğimiz var bizim. Compression, downwards compression ve upwards compression diye ikiye ayrılıyor. Yani bir tanesi expansion gibi düşünebilirsiniz hatta. Aşağı doğru bastığımızda yüksekteki sesleri aşağı indiriyoruz ve ardından hepsini kaldırıyoruz. Expansion dediğimizde de altta kalan sesleri yukarı çıkarıyoruz gibi. Şimdi bizim burada A'ya bastığımızda aşağı olan, yani above diyor burada, yani şunu demek istiyor. Bir kompresör eşiği belirliyorsunuz ama buradan below'a geçerseniz de expansion'ın eşiğini belirliyorsunuz. Hani altta kalan sinyalin seviyesi nerede, üstte kalan sinyalin seviyesi neredeyi belirliyorsunuz. Threshold'u ben burada indirdikçe zaten görüyorsunuz aşağı iniyor ve ratio'yu burada arttırdıkça daha çok sıkılaştığını görüyorsunuz. Şu an çalarsak low'larımız daha düşük gelecek çünkü biz onu bayağı basmaya başladık aşağı doğru. Buradan bypasslarsam çok volüm kaybettik. Volümünü açalım biraz. Eğer buradan tekrar T'ye gelirsem, yani time'a gelirsem, buradan atak release'i de görebiliyorum. Az önce bahsetmiştim hani ne kadar hızlı ve yavaş çalışsın. Sesi iyice bozup buradan M-Out'tan biraz daha drive et nomu gibi düşünebilirsiniz bunu. Sesi iyice bozup güzel bir karakter ekleyebiliriz düşük M-Out'la birlikte. Şimdi soldan çıkardım. Full dinleyelim. En azından Efe'yi duyalım. Yani 808 bassları daha altta kalıyor kapalıyken ama açtığımızda daha öne geliyor. Çünkü biz sıkıştırdık orayı, üstte kalan sesleri. Üstte kalan sesler 808'e yaklaştı. Bu sefer hepsini açtığımızda 808'in de volümü açılmaya başladı. Diyelim, devam edelim. Re-Enveloper diye bir pluginimiz var burada. Ne işe yarıyor? Gate gibi çalışıyor neredeyse. Sesi biraz daha tanecikli ve daha sıkı hale getirmeye başlıyor. Frekanslara bölebiliyorsunuz buradan. Ve yine aynı şekilde o böldüğünüz frekansları izole edebiliyorsunuz. Diyelim ki biz midlerde çalışacağız. Burada C/E faktör dediği compression ve expansion olarak geçiyor. Expander olarak geçiyor, özür dilerim. Aşağı doğru indirmeye başladığınızda expand ediyorsunuz. Yani sesin en yüksek yeri ile en düşük yeri arasındaki farkı daha da açmaya başlıyorsunuz. Ama yukarı doğru çıktıkça kompresliyorsunuz. Yani ikisinin arasındaki farkı kapatmaya başlıyorsunuz. Yani altta kalan sesler daha yukarı çıkmaya başlıyor gibi. Yani mesela burada o salınan 808'lerin yukarıdaki harmonik basslarını da duyabiliyoruz neredeyse kompreslersek. Ama expand yaptığımızda sadece en yüksek sesler ortada kalıyor. O 808'lerden hiç eser yok. Diyelim genel parça içinde dinleyelim. Kapatacağım, tekrar açacağım. Ses daha sıkı gelecek gibi hissettirecek açtığımızda. Hani o aralıklar daha sıkı olmaya başlıyor. Sürekli kapanıyormuş gibi bir hale almaya başlıyor. Diyelim ve ardından color limiter'a geçelim. Onu en başta atlamıştım. Normal limiter'dan farkı sadece saturasyon ve color parametrelerinin olması. Limiter'ın herhangi bir efekti hiç devreye sokmadan satürasyonu kendi başına dinleyelim. Satürasyondan birazdan daha detaylı bahsedeceğim ama çok genel haliyle açıklarsak biraz daha renk katıyor gibi, üst harmonikleri ortaya çıkarıyor gibi. Color da şu işe yarıyor. Ortadayken sesiniz efektlenmiyor. Aşağı doğru inerseniz daha bas bir hale gelmeye başlıyor. Yukarı doğru çıkarsanız da daha tiz bir hale gelmeye başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Diğer kalan parametrelerin hepsi normal limiter'la aynı. Diyelim ve Dynamics'imizi de kapatalım. Ardından Drive ve Color kısmına geçelim.
Amp diyor burada. Amfiler farklı, normal bildiğiniz gitar amfileri gibi düşünebilirsiniz. Farklı amfileri burada emüle ediyorlar. Rock gibi, lead gibi. Hatta bunun için şöyle yapabiliriz. Enstrümandan bir wavetable açalım yeni. Ve normal klasik bir sine wave ile çalışırsak ve dersek ki amp'i buraya atacağız. Buradan uçuralım unutmadan. Sağır olmayalım. Tekrardan buraya gelirsek biraz volümünü buradan kısalım. En başta açtığınızda kısmanızda fayda var. Farklı amfilerin seslerini farklı hissiyatlarda yakalayabiliyorsunuz. Tabii seçtiğiniz amfiye göre işte midini kısabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, tizlerini, basslarını kısabiliyorsunuz gibi. Kabinden devam edelim. Kabine attığınızda burada size kaç tane hoparlör ve hoparlörlerin inçini söylüyor, boyutunu söylüyor. Farklı kabinler seçerek farklı hissiyatlar yakalayabilirsiniz. Biraz daha düşelim. İstersek uzaklaşabiliriz. İstersek daha farklı şeyler deneyebiliriz. Seçtiğiniz mikrofonun, yani dinamik bir kondenser mi olacak mikrofonunuz, ona göre de farklı vibe'lar alabiliyorsunuz. Farklı duyumlar alabiliyorsunuz. Diyelim ve drum bass'tan devam edelim. Drum bass'ı double loop'un üzerine bıraktım. En başta bir drive'ınız var. Normal analog konsollarda sinyali zorluyormuş, drive ediyormuş gibi. Hani üst harmoniklerini biraz daha hem distort'a girmesi için hem daha crunchy bir ses elde etmek için. Şuradan en başta sesini biraz trimleyelim. Farklı modlarınız var. Hard yaparsam daha da yüksek vurmaya başlayacak. Hatta kısalım biraz. Gibi farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Hani drive'ı biraz daha düşük tutup daha böyle karakter ekleyebilirsiniz sound'un kendisine. Ardından crunch'ımız var. Biraz daha üst frekanslara çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Daha adı üzerinde aslında o crunch ve o vuruculuğu yakalamak için. Şunu biraz kısalım. Yani kleplerin ve hayetlerin nasıl daha sert olduğunu duyabiliyorsunuz. Diyelim damp'imiz var burada. Hani bunu aslında bir nevi filtre gibi düşünebilirsiniz. Aşağı doğru indikçe tizler kapanıyor gibi. Yukarı doğru çıktıkça da açılıyor gibi. Transient'ınız var burada. Üst middeki frekansların daha çok odağında gibi düşünebilirsiniz. Aşağı ve yukarı doğru çıktıkça farklı frekans aralığına işliyor. Hani klepler iki kısımda da biraz daha farklı geliyor. Biraz sesini kısalım. Hani duymuş olduğunuz gibi farklı frekans aralıklarına işliyor. Mesela sola doğru indiğimizde kick'in biraz daha clear artıyor. Ama sağa doğru geçtiğimizde ziller daha ön plana çıkıyor gibi. Sıfırladım, sıfırladım. Bunları da sıfırladım. Boom'unuz var burada. Eğer bir kick'in üzerinde kullanıyorsanız drum bass'ı, kick'inizin tonunu biliyorsanız buradan ayarlayıp ardından ona biraz daha o bass hissiyatını ekleyebiliyorsunuz. Bu aralıklar güzel gibi. 808'i de kaldırıyor. Normal kick'i de kaldırmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Duyuyorsunuz da zaten. Kaldırdım. Dynamic Tube'e geçtim. Dynamic Tube şöyle işliyor. Bir nevi aslında distortion gibi. Onu da şöyle test edebiliriz. Biraz drive edeceğim sound'u. Şu threshold'u geçtiğinizde bir yerden sonra distortion yakalamaya başlıyorsunuz. Onun da farklı hissiyatlarını yakalayabilirsiniz kendiniz. Çok fazla efekt olduğu için dediğim gibi çok fazla üzerlerine durmayacağım. Kendiniz deneyebilirsiniz en azından dinamik tübü. Erozyona geçelim. Erozyon güzel bir plugin. Modüle ediyor giren sinyali, daha doğrusu üzerinde olan sinyali. 3 farklı modüle seçeneğiniz var. Sine'la modüle edebilirsiniz. White noise ile edebilirsiniz ya da normal noise ile edebilirsiniz.
White ve normal noise'un farkı da normal noise daha ortanızdan mono gibi hissettirirken white noise'a daha geniş, daha arkalardan, daha sağdan soldan hissettiriyor. Belirli bir frekans aralığımız var bizim burada. Hani genişliğini biraz açalım. Yani ziller ortadayken sağa sola nasıl dağıldığını duyabiliyorsunuz. Ama noise dediğimizde ortada kalmaya devam ediyorlar. Sadece üzerlerine noise ekleniyor. Sine diyelim. Gibi farklı modüle seçenekleriniz var erozyonda da. Overdrive'dan devam edelim. Overdrive'da herhangi bir sinyali iyice artık hani nasıl derler, daha çok böyle elektro gitarlarda kullanabilirsiniz. Sinyali biraz daha çığırtmak ya da bağırtmak için, hani o çığlık attırmak için dedikleri, scream dedikleri. Çünkü fazla yüklenmeye başlarsanız sesi o kadar distort etmiş oluyorsunuz. Distort demek de o artifactlerin ortaya çıkması demek. Seviyorsanız kullanabilirsiniz. Dynamics'iniz burada ne kadar yüksek olursa orijinal sinyali o kadar koruyorsunuz ki dinamik aralığınız size kalsın. Devam edelim. Hani direkt anında nasıl distort ettiğini ve sesi nasıl değiştirdiğini duyabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla drive edebilirsiniz ama drive eti düşüp karakter yakalayabilirsiniz seslerinizin üzerinde. Şimdi yavaş yavaş geleceğim. Hani %5 kullanmamız bile ne kadar vurucu olduğunu ve ne kadar keskin olmaya başladıklarını duyabiliyorsunuz. Ardından pedala geçeceğim. Normal klasik aslında bildiğimiz gitar pedalı gibi. Üzerinde distort ve fazın olduğu. Redux'tan devam edelim. Redux aslında Bit Crusher'ı andıran bir plugin. Hani sesi daha böyle old school, o 8 bit vibe'ına indirebiliyorsunuz. Sesin kalitesini bozuyorsunuz aslında. Yani sound design'da çok fazla kullanılabilecek farklı efektler verebilecek bir plugin Redux. Ardından Saturator'a geçtim. Saturator, saturasyon diye çevirebiliriz. Doygunluk hissiyatını bize verebilir. Üst harmoniklerini ortaya çıkarıyor sesin. Distortion gibi aslında. Birazcık daha distortion'ın hatta yumuşak hali gibi düşünebiliriz. Biraz drive edelim sesi. Drive ettikten sonra biraz output'u kısalım. Hani ne kadar drive edersek o kadar kısmamıza fayda var. Çünkü sağır olmak istemeyiz tekrardan. Buradan farklı modlarınız var. Farklı şekilde farklı sature modları ekleyebiliyorsunuz. Yukarı, yani hard curve'e kadar yukarı doğru çıktıkça daha sert bir sonuç elde ediyorsunuz. İyice distort edebilirsiniz ama normal kullanılması gereken şekilde diyelim daha doğrusu. Drive'den biraz daha düşüp karakteri yine ekleyebilirsiniz. Yani ufak hoparlörlerden, işte telefonlarınızdan, bilgisayar hoparlörlerinizden baslarınızın daha iyi gelmesini sağlamak istiyorsanız, çünkü sub'ları çok fazla duyamayacaksınız mono hoparlörlerde ya da en azından ufak cihazların üzerindeki mono hoparlörlerde, baslarınızı üst midleri taşıyabilirsiniz. Daha doğrusu low midleri taşıyabilirsiniz. O 808 hissiyatının sabını veremiyorsanız da daha çok duyurabilirsiniz. Mesela dinlersek şu an kapatınca çok fazla o 808'leri yakalayamıyorsunuz ama açtığımızda 808'ler daha böyle doygun bir şekilde gelmeye başlıyor. İşte o ufak tom shot'lar, ziller aynı şekilde, kickler, klepler daha bir loop olarak doygun bir hale gelmeye başlıyor. Diyelim ve Vinyl Distortion'dan devam edelim.
Vinyl Distortion'ın bence en güzel özelliği, hani bu normal yine klasik aynı şekilde istediğiniz frekans aralığına distort edebiliyorsunuz. Buradan isterseniz bassları, tizleri çalışabiliyorsunuz. Ama bence en güzel özelliği istediğiniz sesin üzerine sanki vinil yani plak üzerindeki o hışırtılarmış gibi bir hışırtı ekleyebiliyorsunuz. Bu da sesinize tabii ister istemez daha sıcak bir vibe katmaya başlıyor. Ama tabii aynı şekilde üzerindeki farklı modülasyon ve distortion efektleriyle de farklı vibe'lar yakalayabiliyorsunuz. Tekrar deneyelim. Yani sesi neredeyse 3D yapmaya da başladı aynı zamanda. Hani böyle basslar biraz daha yana geldi gibi. İşte o zillerin kayması biraz daha sağa sola salınıyor gibi farklı efektler yakalayabilirsiniz diyelim ve delay loop klasörümüze gelelim. Beat Repeat'ten başlayalım. Beat Repeat çok zevkli bir olay. Çok kullanılması çok güzel bir olay. Şöyle ki interval kaç barda bir repeat'in olacağını bize söylüyor. Her bir barda yani 1'in üzerinde, 2'nin üzerinde, 3'ün üzerinde eğer bunu 2 yaparsak 1'in üzerinde yapacak, ardından 3'te yapacak, ardından 5'te yapacak. Gibi düşünebilirsiniz. Offset şu işe yarıyor. Şimdi 1'in üzerinde yapacak ama 1'in üzerinden biz 3/16'lık offset yaptık. Yani kaydırdık. Hani direkt girmiyor da mesela 4/16'lık sonra giriyor. 4/16'lık sonra giriyor. İyice kaydırırsam. 2'lik falan yapalım. Gibi düşünebilirsiniz. Burada gate'imiz var. Gate bize o sıklığın ne kadar olacağını söylüyor. Biraz daha kısarsam eğer. Hani kaç vuruşun tekrarlanacağını bize söylüyor. Chance'imiz de burada hani yüzde kaç şansla olacak o repeat ya da olmayacak. %50 dersek. Mesela birincide yaptı, üçüncüde yapmadı, beşincide de yapmadı. Hani %50-50 şansı vardı yapıp yapmamasını seçeceği. Birisinde seçti, yaptı, ikisinde de yapmadı gibi düşündük. Ardından grid'e geldim. Grid de seçtiğiniz gate'in içindeki sıklığı size söylüyor. Yani biz 3 defa tekrarlıyor olabiliriz ama 3 tekrarın içinde bölebiliriz o 3 tekrarı. İstersem daha sık olabilir. İstersek daha salınık olabilir. Ama chance'imiz burada 150 olduğu için 2 defa üst üste yapmamayı tercih etti mesela. Gibi. Variation'da burada farklı ritimler ve farklı gridler, farklı gate, farklı offset gibi düşünebilirsiniz. Artık intervali de düşürdüm. Yani sürekli yapmasını istiyorum. Repeat'iniz var. İsterseniz çalarken kendiniz manuel burada repeat yapabiliyorsunuz. Ardından burada 3 farklı parametremiz var. Mix'teyken hem orijinal sesi duyabiliyoruz hem de beat repeat olan yani tekrarlanan sesi duyabiliyoruz. Insert'teyken sadece orijinal sesi duyuyoruz orijinal ses çalarken. Repeat olduğunda da sadece repeat'i duyuyoruz. Yani ikisi birbirinden sıyrılmaya başlıyor. Biri çaldığında diğeri bitiyor gibi düşünebilirsiniz. Gate'deyken de sadece gated olan yani repeat olan sesleri duymaya başlıyoruz. Diyelim ve delay'e geçelim.
Şöyle ki delay'i belki wavetable'ın üzerine atabiliriz. Ardından bir sav'a geçebiliriz. Biraz filtresini kısacağım. Şimdi delay ve echo'nun çok fazla farkı var tahmin edebileceğiniz gibi. Başlı başına farkları nelerdir onlardan bahsedelim. Delay daha dijital gibi düşünebilirsiniz. Analog biraz daha analog delay'lerden emüle edilmiş bir plugin gibi görebiliriz kendisini. Delay'i burada hani üzerine koyduk herhangi bir sesin ve anlık sonuç aldık. Hani hızlı bir şekilde ayarlayabiliriz ama echo'da sound design'e daha fazla girebiliriz. Şimdi delay'deyken left ve right'ı tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi farklı şekillerde modüle ya da delayleyebiliyoruz diyelim. İstersek aynı ritimde olabilirler. Ping pong yaparsak sağ solu elde ediyoruz. İstersek buradan biz farklı zaman seçip yine farklı sağ solu elde edebiliriz. Hani şuradan 2'ye gelirsem burada bize zamanlarını veriyor. Burada yine feedback'imiz var. Ne kadar uzun sürsün salınmaları. Biraz daha kaldırırsam çalmaya devam ediyor gibi düşünebilirsiniz. Yine her zamanki gibi burada seçtiğiniz aralıkta isterseniz delay'leri çaldırabilirsiniz. Diyelim ve ardından echo'ya bakalım. Hemen echo attım pluginimin üzerine, sesimin üzerine. Şimdi burada filtreleriniz var az önce görmüş olduğunuz gibi. Bunu da belki farklı zamanlarda yapabiliriz. Hani solu sağ farklı delayleyeceğim. İstersen buradan tizeni açabilirim. İstersem sağ tarafı triplet yapabilirim. Sol tarafı notta bırakabilirim. İstersek burada yine ping pong veya mid side modumuz var. Drive'etimiz var burada yine aynı şekilde. İstersek burada farklı modüle edebileceğimiz bir modülasyon telimiz var ve burada karakter diye bir seçeneğimiz var. İstersek diyelim ki biz wobble ekleyeceğiz. Hani nasıl modüle olmaya başladığını duyabiliyorsunuz sesin. Farklı seçenekleriniz de var burada. Diyelim ve filter delay'den devam edelim. Burada isterseniz hem solu farklı modüle ediyorsunuz hem sağ farklı modüle ediyorsunuz demişim, delayliyorsunuz. Hem de left ve right'ın topluluğunu yani hem bütün stereoyu delayleyebiliyorsunuz. İstersek izole edebiliriz. Seçtiğiniz bandı isterseniz panlayabilirsiniz, volümünü ayarlayabiliyorsunuz, farklı zamanlarda çalmasını sağlayabiliyorsunuz ve farklı zaman aralıklarında isterseniz çalmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani davanızla sync'li mi olsun yoksa kendiniz milisaniye olarak mı ayarlayacaksınız delay'i onu belirleyebiliyorsunuz ve tabii ki de hani diyelim ki işte iki kanalın birbirinden ayrılması için delay olarak bahsediyorum. İşte ben diyorum ki sol tarafım daha bas delaylensin, sağ tarafım daha tiz delaylensin. Yani sağa daha tiz gidiyor, sola daha bas gidiyor. Diyelim ve gated delay'den devam edelim. Gated delay'i belki direkt double loop'un üzerine atabiliriz. Şöyle işliyor. Üst tarafta kapılarımız var. Nedir yani? Her kapı olduğunda ses delaylenecek gibi düşünebilirsiniz. Alt taraftakiler de gate ile birlikte denk gelirlerse o gate olan aralığı reverse'lüyor. Yani tersten çalıyor. Şu an biz herhangi bir yere bir gated delay atarsak herhangi bir aralık seçelim en başta. Mesela o klibin olduğu yer. Hatta şurası sanırım. Direkt anlık o delay'i yakalayabiliyorsunuz. Sekmeye başlıyor. Delay volümünü açtım. Feedback'i biraz kaldıracağım. İstersem o delay'i o aralıktaki delay'i reverse'leyebilirim. Farklı efektler yakalayabilirsiniz.
Ardından burada rate'imiz var. Rate'e bakalım. Belki biraz daha düşürebiliriz. Hani hangi zamanlarda vurduğunu da ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz burada duck diyebiliyorsunuz. O da şu işe yarıyor. Duck demezseniz delay vurduğunda orijinal sinyalin üzerine çıkabilir. Ama duck derseniz ve drive etini ona göre ayarlarsanız sinyal vuracak, sinyal bitecek. Bittikten sonra delay yaşanmaya başlayacak gibi düşünebilirsiniz. Ardından grain delay'e geçeceğim. Grain delay'de farklı ambiyanslar ve texture'lar yakalamanızı sağlayacak bir plugin. Yani görmüş olduğunuz bütün modülleri farklı kendi içlerinde modüle edebiliyorsunuz ve bu size inanılmaz imkanlar sağlıyor. Hani tek sesin üzerine koyduğunuzda muazzam ambiyanslar yaratabilirsiniz grain delay kullanarak. Diyelim ardından looper'a geçelim. Looper aslında o klasik loop maşinlerinden geliyor. Bugün çok fazla bahsetmeyeceğim. Ama basit mantığı şöyle. Eğer bir drum rack'iniz varsa parçanızda ve o parçanızın üzerine bir looper atarsanız kaydetmeye başlıyorsunuz belli bir kısmı. Ardından o kayıtlı kısım sürekli çalmaya başlıyor. Ardından farklı bir ses ekliyorsunuz. Ardından farklı bir ses ekliyorsunuz. Hiçbir şekilde durmadan sürekli aslında bir parça yaratmaya başlıyorsunuz. Push'a geldiğimizde daha sık bahsedeceğim. Daha detaylı bahsedeceğim looper'dan. Ardından son pluginimiz olan bugünlük Spectral Time'a geçiyorum. Spectral Time muazzam bir plugin. Sesi farklı boyutlara bölüyor. Çok ufak zamanlara bölüyor ve o şekilde işliyor gibi düşünebilirsiniz. Yani diyelim ki ben buradan Wavetable'a geldim. Wavetable'ın üzerinde çalışacağım Spectral Time'da. İstersem o sesi şu an ilk bastığımda delay'miş gibi duyulmaya başlıyor. Ki zaten bir delay plugin'i neredeyse. Ama bir yerden sonra farklı efektler yakalayabiliyorsunuz. Şimdi freezeleyebiliyorsunuz sesin kendisini. İsterseniz ya şöyle bir de düşünmeniz gerekiyor. Freezelediğimizde burada freezeledikten sonra üzerine farklı bir ses eklediğimizde ya da farklı bir ses çaldığımızda o yeni gelen ses eski sesin yerini doldurmuyor. Ama eğer bir trigger'a geçersek bir sese bastığımızda o sesi freezelediğimizde tekrar başka bir sese basarsak bu sefer o ses yani en son bastığımız ses yeni freezelenmiş ses oluyor. İnanılmaz ambiyanslar yakalayabiliyorsunuz ve kendinize has bir ambiyans yaratmış oluyorsunuz. Eşsiz bir ambiyans yaratmış oluyorsunuz. Diyelim ve buradan devam edelim. Tilt'i sağ tarafa doğru kaydırdığınızda tiz frekanslar daha fazla etkilenmeye başlıyor delay kısmında. Sol tarafa doğru kaydırmaya başladığınızda da bas sesler daha fazla etkileniyor. Hani bir nevi modülasyon gibi aslında düşünebilirsiniz. Spray'e geçtiğinizde şöyle oluyor. Aradaki gecikmeyi size yaşatmaya başlıyor. Hani reverb'in üzerindeki pre-delay gibi aslında. Mask'imiz de sağa doğru yatırmaya başladığımızda tiz frekanslar biraz daha fazla etkileniyor gibi. Sola yatırdığımızda daha ses kapalı delaylenmeye başlıyor gibi hissettiriyor. Şimdi bir yerde freezelersek
3 bar boyunca devam edeceğini söylüyor bize Freeze'in en azından. Ama tekrardan o sese gelirsek. Gibi farklı ambiyanslar yakalayabiliyorsunuz. Kendi seslerinizin üzerinde kullanmaktan kesinlikle bence çekinmeyin. Hani sürekli yapın, bozun, farklı modlarda deneyin, dileleri farklı şekillerde deneyin. Diyelim ve bugünlük efekt kısımlarımızdan, efektlerimizden bu kadar diyelim. Haftaya şu kalan dörtlüden bahsedeceğiz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa Instagram'a veya YouTube'a bırakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyelim.